kuba ezi zinto bezincikane ngendizongezile mphulaphuli kulapho sikhona makakuphathe kakuhle ngalamabonelanga mna ngokwami mniki wehlangamini apha umona kakade usuka udele into onayo wena ngakumbi ngokuthoba eso sifo sinyangeka ngachiza limbi yintlanganiso nayo ekhwetywe kumprofeti uNathan eyichophele ngokwakhe lentlanganiso ejongene uhlakulele ngebali lomcimbi emamele uDavide uNathan ebalisa esandulela intshumayelo yakhe kuye ukumkani nali ibakho indoda esisityebi enezimvu igusha zayo kodwa mhlangamini uthile isuke le ndoda yafikelwa zindwendwe zayo apha kuyo yasuka yathi yathatha eyommelwane wakhe kuyo yide elibali akazange asigqibe uNathan eso sivakalisi wasuka uDavide wemanginyawo engeke mi ngenyawo aphefumle wathi uNathan le ndoda kumkani ikhohlakele ngokwa xa ujongile suka uDavide emi phambi kwakhe uNathan esithi uba le nto uyithethayo injengoba injalo lapho amanzi